El Faro d'Illán. Un día malo. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Ey! Bueno, non llena, nada más que un raspiazo. Muy bien, moces, vamos a entamar. Antón diz, dai un paso pa'lantre. Bien. Un paso. Ey, vos quiero ver. Antón diz, levantai el ala. Levantar el ala. Equivocaste de ala, Marisol. No, jolín. Esperai, mi amigo, préstame a onda xugar. Antón diz... ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Cómo me duele el coldo! Ay, Jan, ¿estás bien? Sí, nin. Será mejor que descanses. Oye, chapates, ¿qué pintes, colegio? ¿Puedes, Quiero que nadie lo vea hasta que lo ¡Ay, acabe. patéticos niños! ¡Juro que déjenme verlo! Por favor, Mira, mira. Para. Ay. Ya está, con esto ya abondo. A ver, ¡Home! Eca, que pintes. Recoime, primero desfago la camisa, luego doyme un golpe en el coldo y ahora tengo el pelo morado. ¿Y qué más soy? ¡Increíble! Oye, pelo morado, vaso. Asentame en algún sitio ayer un libro. Eso, llena más que voy, sentame ayer. Así non va a pasarme nada. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡No puedo creerlo! ¿Qué más me puede salir mal, güey? Enséñame los remolcadores, anda, güeyinos. Espero que a ellos os vaya mejor que a mí. Paez que güey será un día guapo pa' que Guerrero se lluzca. Y es la primera vez que está remolcando peñes en lugar de basura. Y tan aguando por demostrar que y el mejor remolcador pa' ese trabajo. Felicidades, amigo. Esta es la oportunidad para que naguabes. No voy a fallar, Peñona. Puedes considerarle estos peñes como si tuvieran ya. Este iba a ser un buen día, sélo. Pero has de acordarte que los peñes son más pesados que la basura, Guerrero. Y no huelen mal. No te molezas, voy a tener mucho cuidado. Pero a veces, cuanto más esfoto pones para que algo salga bien, atópeste con un entamo accidental. Meca, fui yo. No, fui yo, Guerrero. Y es verdad, Peñona, no hay problema, va a salir todo bien, güey. Tararara, pulsé, peñes arrastraré, mucha suerte voy a tener, pues muy bien lo voy a hacer. Peñes pasando, abran paso, peñes descomanáes pasando. Guerrero siéntese tan bien y está tan concentrado en hacer bien el trabajo que escaeció mirar per dónde va y cuasi da contra lanchines pesqueres. Siento, loco, yacis nunca haría mancabos. Vaya, aunque y un fallo tonto. No voy a permitir que me esgonce el día, de ninguna de las maneras. En tanto, en el otro muelle, Muselín y Draguina están ocupados recogiendo arena y peñes del fondo del puerto. Naguando por enseñallos de esos propios peñes, Guerrero acércase a saludarlos. Ay, buenos días, Muselín. Hoy va a ser un día guapo, ¿a que sí? Si das contra nos, no. Nada más quería que vierais los peñes que estoy remolcando. Cuidado, estás averándote mucho. Mamina. Mira lo que hiciste. Draguina está dando vueltas como un corío amoriao y ahora no va a ser a dragar el puerto. Siéntolo mucho. Empatallevos. No, pero tienes que estar más atento para lo que estás haciendo. No soy a creerlo. El día guapo está convirtiéndose en una feuda fechu. Ey, igual cerrando los huellos, desaparece. Ay, qué coime. Meca, lo que faltaba. Abollásteme el casco, mamulón. Siéntolo mucho, llevo un día lloriauda fechu. Con un acabo espantoso, podías añadir. Ay, ya lo sé. Pero, ¿y qué güey me sale mal? Soy un remolcador zafallón del to. Home, todos tenemos días asina. Caltén la to proa para arriba, Guerrero. Y nun te deas todavía, Para empeorar las cosas y por la culpa de los accidentes, Guerrero lleva retraso asina que entama de ir muy rápido. Demasiado. Guerrero, la estela del tu barco está fundiendo a la mio chalana. Otro fallo. Y de esta vez, meca, non, estoy un braero desastre. Espera que Peñona se entere de esto. Oye, Pipona, no ni lo digas, por favor.
Alguien va a acabar por decirlo, guerrero. Son esos peñes les que están cayendo al agua. Ya lo diré yo, foi pola mi culpa. Non soy entendelo. ¿Por qué el mi buen día está convirtiéndose en el peor? ¿Quién lo te iba a decir? Guerrero tiene un mal día igual que yo. Venga, hoy ya no te molezas, los malos días no duren para siempre. Pues yo non voy a arriesgarme. Nada más hay una cosa que facer nun día malo. Guardarse embaixo un cobertor. ¡Uah! ¡Esto ya acabóse! ¡Ya bondo ya! Este ya da fecho el peor día que pasé. Y Jan, pásate de algo. Pásame de todo. Primero tiñeseme el pelo. Yo pinto el coldo de morado. Después esgonciense las revistas. Digo, las sillas tropallarse. Ay, estoy inútil. Entiendo que te has enfurruñado. Entonces de verdad tuviste un día malo. Peor que malo, apavoriente, raro, súper malo. Y no tiene acabo. Igual te lo paez, pero non tien por qué seguir siendo malo. Pues cambialo si quieres facelo. ¿Cómo? Y es muy fácil. Tienes que darle la vuelta. ¿Dale la vuelta? ¿Será guerrero igual ese día malo? Lamento mucho habelos gonceado, Peñona. Supongo que ya non voy a arrastrar peños nunca. Nunca non digas esa más, guerrero. Pero ahora vas a volver a remolcar basura. ¿Qué vamos a hacer? Por lo menos tendré otra oportunidad de probarme de algún día. La oportunidad de Guerrero para probarse llega un cacho antes de lo que él piensa. ¿Qué es eso? Ahí fue en el muelle. Ay, manín, no está mi gallina trabajando en ese muelle. Tengo que ayudarlo. Quédate aquí, Fediondo. Aguanta un poco, mi gallina. Mientras el fuego se esparce pel muelle, Guerrero empobínase para ayudar a mi gallina. Pa' allá voy, mi gallina. Llegó que emburreares y tal que palamaren antes de que Españe. Muselín, no sabía que estabas aquí. Necesito más agua. Cuidado, cuidado, Muselín. Estoy bien. Aparta, que voy para allá. Guerrero muévese tan rápido como ya ello y ayuda a Muselín a apagarles y a paraes. En poco tiempo el fuego apágase y queden todos a salvo. Bien fecho, guerrero. Muselín, lográmoslo. Somos una brigada contra incendios. Alégrome de que teas bien, mi gallina. Un poquillín puerco una más. Pero escucháis, conseguimos acabar el trabajo y para lo cabero este fue un día bueno. Sí, eso podríamos decir. Supongo que el mío día malo acabó bien. ¿Qué hay, Taurina? ¡Coime, Jan, el tu pelo! ¡Ye, morao! Claro, se cayó mi pintura en ello. Me probé guaje de suro que no te presto nada. Sí, al principio, pero después vi lo de otra forma y ahora préstame el pelo morado y también yo os presto a los amigos. ¡Préstanos mucho! ¡Sí, morada, ¡Qué suerte! Resulta que hoy traigo vos de merenda unes galletes almendraes riquísimes con chispes moraes. Galletas almendraes, rellándome solo de veles. ¿Queréis unas poques? Y en todavía no puedo creer lo guapa que estoy con el pelo morado. Después de todo, este fue un día buenísimo. Cara. ¡Concho! A ver qué es esto. A ver. ¡Ay! Llegóme. El mío barquín de xuguete aportó col correu. ¿Cómo conseguiste un suguete tan guapo? Comí 10 caixes de cereal con chimochi y mandé les tapes de les caixes. Y es bueno comer muchos cereales. Sí. Mira y pa' esto. Por favor, déxamelo. Deixátelo. No me paez. Eso no es susto. Antón ten que compartirlo, ¿verdad, Taurina? Y eso suguete nuevo, así na que él decide, pero apuesto vos aquí una vez que Antón xuega un poco con él, va a desear vos su garta y luego, amiguino. Ay, no. Ni lo toquéis, ni tocalo. Acordaivos lo que vos digo, ni siquiera raspialo, ni mirar pa' él. Que al teniles vuestras manes fuera de él, y refírome a ti. Ay. Uy, tengo una idea, voy a buscar los míos pirates de xuguete. A ver, oh. ¿Cómo me prestaría poder hacer furrular el avión? Pero Antón dijo que no lo tocáramos. Ya lo sé, nada más lo estoy mirando un poco. ¿Qué botón apretó? El verde. No. Espérame que fue. ¡Ay! ¿Qué pasó? ¡El mío barquín!
Non, yo non quise de verdad. Y ese es mi amigo y pensé que podía enfotarme en ti, Jan. Está bien, ya no vamos a ser amigos. Pero Antonio... Tráelo para acá, pues mentira. Oigan, güellinos, agora non acabo de perder. ¡Jan! ¡Danse una huellada! Igual puedes encontrar un arreglo para lo de Antón. Remolcar un transatlántico y un trabajo muy difícil y por lo general faino los remolcadores grandes y fuertes como Hércules. Pero güey está ocupado, así que los otros van a tener que empobinar a la duquesa dentro del puerto sin él. Hércules, vista a Muselín. De seguro que quiere ver cómo remolque un transatlántico. No, no lo viento la mañana. Los dos queremos de aprender a arrastrar un transatlántico. ¿Prestaríamos a ayudar de algún día? Home, y lo que queremos. Bien dicho. Con esa actitud, de seguro vas a tener una oportunidad. ¡Desatracai! Ya estoy, ¿no? Vaya voy. Espera, Muselín, oh. Oye, pues si me desfais la proa. ¿Qué dices? ¿Manquete? No, pero... Entonces no hay problema, ¿verdad? Equivóqueste. Siempre navegues en sin mirar por dónde vas. Pero yo iba derecho, fuiste tú el que se atravesó en el mío camino. Mi gallina dase cuenta de que Muselín siente un poco culpa, pero nun ya admitir el fallo, así que es caez lo sucedido y fala y del transatlántico. Si salimos ahora, podremos ver cómo arrastren a la duquesa hasta el puerto. Vale, entonces, barcos al agua y ata un meter. Mi gallina y Muselín están aguando por llegar al puerto. Si miramos, deprendemos en burria ya. Remolca ya Un día creceremos y remolcaremos de la mar pa' atracar. Mi gallina y Muselín lleguen justo cuando los demás remolcadores se entamen a empobinar a la duquesa hacia el puerto. Vamos a vernos más, no quiero perderme nada. Muselín, vuelve para acá. Ya sabes que no debemos cruciarnos cuando los remolcadores grandes arrastren un transatlántico. Oye, nada más quiero ver cómo lo faen. ¡Ay, madre! De repente una fola arrastra a Muselín contra la duquesa. ¡Mecanón! Mi gallina, parece que Muselín está haciendo un trabajo ruidoso. Muselín, ¿por qué no me escuches? Dícete que no te acercares. ¿Ves lo que pasa cuando no me escuches? ¡Ay, precipiteme! Tienes que tener más cuidado. Por supuesto, Muselín no quiso chocar con la duquesa, pero el daño ya está fecho. Con vergoña aguanta les llarimes y cuela. Prove, Muselín. Sé cómo se siente por haberse equivocado. ¿Pasó de qué mientras estuve fuera, amiguín? Ay, toqué el juguete de Antón por un equívoco y estrocéilu. ¿Estrozasteilo? Y díxome que ya non seríamos amigos. Vaya, vígaros santos. Siempre oí decir que ya é moi difícil navegar cuando ocurre un accidente. Pero que vai facer? Antón non va a volver a falame. Claro que sí, Un par de payabrines y volvéis a estar amigos otra vez como en antes. Bien, voy a intentar decir que lo siento, pero ¿para esta que funcionará? Pedir disculpas siempre funciona, compañerín. Nada más tienes que mirar para lo que están haciendo mi gallina y Muselín. Al tapecer, la duquesa estará de xuro atracada a la hora xusta, pero la borrina esparde se pertó el puerto. ¿Alguna pista de Muselín? No, y miren cada queixo del puerto. Bueno, supongo que estará bien. Solo una noche con esta fea y tupida borrina. ¡Chistera! Conozco bien a Muselín y tiene que sentirse mal por haber chocado contra la duquesa. Yo también estoy sentido. No tenía que haberme enfurruñado tanto. Tengo que encontrarlo y pedir disculpas. Veme un bon plan. Da fecho prestaríame tener un collacio como tú. Hombre, gracias, Estera. El problema es la borrina, está tan espeso como farrapes. Mentanto, murniu y asustau, Muselín guárdase pelos cais pente la borrina. Muselín, ¿dónde estás? Pensando que mi gallina tan fadau todavía, Muselín esnidia pela noche escura tarreciendo un enfrentamiento. Si puedes sentirme, por favor, respóndeme, Muselín. Pero un ñudo de pena en el garguelo de Muselín nun lo dexa falar. Muselín. Muselín xira fuerte el timón y se les ñidia pente el borrín. Muselín, Muselín. Recoime, sin esta borrina iba a ser mucho más fácil buscar a Muselín. Igual si otro barco... ¡Otro barco! ¡Cuidado!
¡Mayday! ¡Mayday! ¡Uy! ¡Uy, estuvo cerquina! ¡Muselín, por favor, ven pa' casa! Mentanto los otros remolcadores entamen a esmolecese. Ellos saben lo peligroso que es estar solos na borrina. Esta noche nun llevona nin palanches nin pa remolcadores. Deixai de falar y moveivos. Mientras mi gallina busca a Muselín. ¡Muselín! Muselín está asustado. Pero non fin aí todo el problema. Amás está perdido. Pa arriba y pa abaixo la borrina traca mundiolo. Si no sé dónde estoy, ¿cómo voy a topar el camino de casa? Sintiéndose perdido y solo, Muselín métese más y más pentel celaxe. N'otro requexo del puerto, mi gallina fae lo mesmo. Si miramos, deprendemos a emburriar. Muselín siéntelo y responde. A emburriar. ¡Está allí! Ye, ¿verdad? Muselín, Muselín, estamos aquí, Topamoste por fin. Sí, bien, ¿y qué? Como si te importara mucho. Claro que sí, vine a pedirte disculpes. Lamento mucho haberte gritado. Nada más quería que no te mancaras. Y yo siento no haberte escuchado. Y yo nun llamento ninguna cosa, porque al final, después de una noche larga y de borrina, amigasteis vos. ¿Y es verdad eso, mi gallina? Puedes estar seguro. Bien. Entonces vamos pa' casa. Vaya, pedir disculpas estuvo bien pa' mi gallina y pa' Muselín. Igual funciona también conmigo. Antón, siento mucho haberte atascado el tu juguete nuevo. Fue un accidente. Está bien. Llamento haberte gritado. Yo quería nada más jugar solo con él. Pero, niño, si este barco non está roto. ¿Qué dices? Por eso hay un barquín de juguete. Apretes aquí y se parta. Se apretes neste otro yao y queda como nuevo. Oye, qué bien. ¿Puedo probarlo ahora? Es que es lo que dice. Oye, está bien. ¿Qué tiene de prestoso un juguete si no puedes compartirlo con tu mejor amigo?